2024-мӗш ҫула Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑка халалласа ирттерӗҫ. Ҫулталӑк логотипӗпе девизне палӑртас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ конкурс та йӗркеленӗ. 130 ытла ӗҫрен чи лайӑххисене суйласа ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене палӑртнӑ. Хальхи вӑхӑтра мероприятисем йӗркелес енӗпе пуҫарнӑ комитет ҫитес ҫул пурнӑҫламалли ӗҫсен планне хатӗрлет. Ҫулталӑк логотипӗпе девизне йӗркелес ӗҫ темиҫе тапхӑртан тӑрать. Чи малтанах регион шайӗнче конкурс ирттернӗ. Унта хутшӑнакан кашни ҫыннах пултарулӑхне кӑтартса проект сӗнме ыйтнӑ. Конкурс комиссийӗ ҫулталӑк паллине тата девизне туллин уҫса паракан виҫшер ҫӗнтерӳҫӗне суйланӑ. Комсомольски салинчи Надежда Абдюшова логотип ӳкерсе пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Чи асра юлакан девиз номинацире вара Шупашкар хулинчи Даниил Петров ҫӗнтернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен пултарулӑх шухӑшӗсемпе малалла дизайнерсем ӗҫлӗҫ. Ҫитес ҫул вӑрман фондӗнче тата уйрӑмах сыхлакан ҫут ҫанталӑк территорийӗсенче ҫӗнӗ экологи маршручӗсене уҫма палӑртаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑрманлӑх ӗҫченӗсем экологи сукмакӗсене тишкерсе хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Тепӗр ҫул унта ҫемьепе канма пулӗ. Палӑртнӑ Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов. Юлия Адюкова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.